Bond yma. Iago Bond. Sydd yma. Mae hwn yn top priority, urgent mission. Mae Professor Scientist Dr Albert Einstein wedi cael ei kidnapio. Mae'n gweithio'n adran niwclear bioleg ac amrannau chwyldroedig. Mae'r gelyn yn gorfodi iddo fo weithio a gwneud arfaidd yn nhw. Rhaid I ti ffeindio ac achub. Y tîm yn meddwl ei fod o yn hotel helig. Dyn ni ddim yn gwybod pwy ydy'r gelyn, felly bydd yn wyliadwrus. Cer at Q, bu ganddo fo arfau fwy diweddar ar dy gyfer di, a wedyn cer yn syth I Glyn Helig. Pob lwc, over and out. Bond! Croeso! Fyrin. Mi dim cyffwrdd. Fyrin. Gyda mi bethau I reid I chi. Yn gynta... Djfroyd. Na. Ella sa chi'n licio hon. Ydy hwn y ffrwydro? Na gdi. Ond fyddwch chi'n licio hwn. A mae'r pressure yn 90 munud Neu hwn y tro. Dwi'n siŵr byddwch chi'n eich pressure yn arw iawn efo fo. Yn arw iawn. Ta-ta, Bond. Cymwch o fel. Mae hwn yn stafell reit braf. Beth yw hwnna? Yes! Oh! Look at this! Ace! And again! What is this? Joinio chi? Si'n ag enw? Ti'n bydd mae'r partner yn dweud? Mae'n edrych yn lle prydferth iawn. I chwarae. Os ydych chi'n licio'r math yma mewn? Wel, gallai licio unrhyw le gyda ti na. Dwi wedi penderfynu bod fi ddim yn chwarae yn y gêm yma, a mae croeso I ti gael yn chippy. Gobeithio gyd I gêm drydanol. Da fo chi, felly mae'n rhaid chi nes ymlaen. Gweud y gwir, fi'n credu bod gennym fi diddordeb mwy mewn rhywbeth arall ar y moment. Oce. Geidio'r chip. Oce. Good all round.
Oes, o sori, nes i roi sioc I chi. Hwna mwyaf annisgwyl. Oedd. Mwyaf annisgwyl. Reit. Dan o bell. Wel, o'n i jyst yn licio. Gas gwrs bach yn bod 5 kilometr. Mae'n cadw chi ffit. O, mae'n arbennig o dda. Nes I dechrau rhyw blwyddyn I ddwy yn ôl, chi'n bod ac yn neud yn weddol, ein anmal yn ennill. O, tewch da. Tor 17 munud ydy'r peth, chi'n bod? Sorry? 17 munud. 17? Tor 17, O, ie. tewch. A mynd, fi'n cofio redeg, yn erbyn Olympia unwaith, chi'n bod? Ie, wir. ie. O, mae'n arbennig o dda, chi'n bod? Mi siŵr bys fe'n dda, chod, I pawb diddordeb yn o'ch hyn yn y pethau fel hyn. Oes, mae gynnu ni dweud y gwir, oes wir, diddordeb mawr. Ie, o, gret. Ie, yn enwedig gyda'r amseroedd, mae'r amseroedd. Ie, o, reit, wel, toni 20 munud yn dde. Gyfwyddiod bach, ti'n bach chi'n dweud ar hanes. Diolch. Beth ydych chi'n hoffi? Y ceithnes, bys ydy. Y ceithnes? O, dyna ni, gret, na ni. Da, ie. A na ni ddathlu efo'n gilydd, ynddo. Bys ydy wrth y môr. Ie. A chi'n cofio fi'n dweud na bod fi wedi redeg yn erbyn Olympia unwaith. Tewch da. Fel arfer. Yna chi. O, diolch. Dwi'n siŵr bod hwn yn mynd i fod yn stori hir. O, di, reit. Wel, fel arfer, reit, fi sy'n ennill. A, wel, bron pob tro I gweud y gwir, chi'n bod? A mynd I trial wahanol rai. O, di, o, diolch. Na I wneud yr pun oedd yn yr Aberystwyth nes I wneud, a wedyn Llundain oedd Victoria Dock. Ma' hwnna'n un da, chi'n bod, best times yn gallu dod fyna, chi'n bod, ie. O, mae hwnna'n arbennig, hwn i'n O, di'n ceithnes, ie, wel. Mae'n siŵr bod fi wedi gael fi yn hoffi fe, chi'n bod. Ond, fel I wedi, o'n i'n redeg ac yn redeg a pethau yn mynd yn dda. Ie, ie. O, wel. O, dwi'n siŵr bod yn sychedig ar ôl. Mae'n neud chi'n sychedig. Ond chi'n bod, just cyn y diwedd. Beth sy'n digwydd? Mae'n bresyn yn pasio fi. Ie, wariau, croeso, ie, wir. Yn redeg, twyd, ac oedd yn sneb. Mae'n rhaid I fi fynd, sori. Iago Bond, sy'n siarad. Mae ganddo ni update. Mae'r proffesor wedi gallu anfon neges I ni. Da ni'n meddwl mae cyfarwyddiadau i'r lleoliad lle mae yn cael ei garcharu ydy o. Ond mae'r neges mewn cod. Pob lwc. Out. Dwi'n dod unrhyw munud! Dwi'n dod unrhyw munud! Diolch! Ddim mor gyflym! Ha! Fi oedd o drwy'r adag! Dwi wedi siomi gymaint yn o ti. Unrhyw beth wyt ti eisiau ddweud cyn marw? Wel, yr unig beth dwi eisiau gwneud cyn marw yw... Dwi Tishan! Gosod y ddwylo fyny! Ha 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 ha!
Sy'n siarad. Diolch yn fawr am achub y proffesor. Da ni yn dy ddyled. Ond does dim amser i orchwys achos mae gen i fi mission arall i ti. Mae Albert Einstein wedi cael ei gidnapio eto gan elynion eraill. Bond. Ateb fi. Bond? Action. Good. Okay, did I hit bang? Okay, see the map. Okay, cropyn ti gyda fi. Oh no. Paid, please. Oh, paid. Oh, I'm even making Oh, paid, please. Ai Llio! Dwi mor hapus yn achub.